abaminta barigereria naende ongo bakaribisha ase channel yeito ya enseka y'omogusii. Ase channel yeye nabaire nkobaretera amang'ana mange igoro ya history y'omogusii buna arwete korwa Misiri buna agocha Congo amarieta banyoreta ase chinchera kobagocha naende rero igo ntagete kobaretera amarieta aria abagusii bakorokwa gose tokoa abana baito ayande totamanyeti omochakana oye buna orenge erinde nyare kobatebia omochakana oye gose meaning yaye. Erieta ntagete tochakere na erieta Nyangalesi. Erieta eri oyo ore korwa Nyangalesi ritang'ani kigima iga arenge omosongo tari erieta riaye abagetu na ise na ng'ina na erieta aetwe na abagusii. Oyo ore korwa Nyangalesi iga arenge omosongo orenge district officer gose DO aria North Kisii ase omwaka 1957. Omosongo oyo erieta riaye ria bwana iga arenge korokwa Philip Mamenega. Philip oyo iga arenge omotindi tanchete obworo ekero arenge goeta nchera okonyora abaisia gose abana abamura bare nchera baragaiye batabwati emeremo bagokora iga are kobabwatera emenyansuri erinde okobaaka omanya kobarama obatebia young and lazy boys. Bona abaisi kobagotoma gochiaria bateba ng'a tata Nyangalesi ong'akire ekiagera baigu ng'a young and lazy bono barabwo bakamoruka Nyangalesi. Omonto oyo agacha kobakwa ng'a Nyangalesi omotindi omororo korenge erieta riaye riene iga arenge korokwa Philip na emeremo yaye iga are gokora North Kisii. Iga erieta erio Nyangalesi abana bakorokwa nabo riarwete korwa abwo naende abanto na abange bakorokwa erieta eri ase Gusii nonye naye nabo orebori ng'a nomanyete monto onde okorokwa Nyangalesi erieta eri omochakana oye 1957 korwa ase omosongo ore korokwa Philip. Erieta ria kabere ngochi koba na erieta Mayenga aria ang'e omwaka 1940-45 gocha 50 egepimo nkere gia edebe kiarenge korokwa Mayenga. Edebe yarenge enene yare korokwa Mayenga abanto bare gopimera chindagera. Bona ase omwaka 1956 omosongo agacha arimanga na Nyamira orenge korokwa Mr. Gardner akaba omodio aroro. Omodio oyo gare kobeka erong'i enene eri ebwate chikamba chiria eangeria abasungu bakorokwa esuspender. Bono kagotara iga akona koyenga bakamobwekania edebe eri ya Mayenga yarenge enene bakarora ng'a nere iga are omonene buna Mayenga naende iga akona koyenga yenga. Bono abana banyorwa bakarokwa Mayenga. Igo erieta Mayenga abanto mbarogetwe bari ba 1940s lakini abange igo bagocha korokwa omwaka gochakera 1956 ekero omosongo oria orenge Nyamira gose Manga ore korokwa Mr. Gardner aborokiri buna arenge kweboyia. Nario erieta ria kabere nabareteire. Erieta ria gatato na erieta Nyarigoti. Oyo orogetwe Nyarigoti na omosongo oria Otenyo abetete ritimo oria orenge korokwa Geoffrey Alexander Northcote. Korenda ase eng'encho abagusii batare konyara gwatororoka erieta Northcote bakariatora ng'a Nyarigoti. Nero ori mware koigwa abanto bagotera ng'a Otenyo agaita Nyarigoti korenda ase obomaene buna twarakwanire korwa Umaega Otenyo taiteti Nyarigoti akwe iga amobetete ritimo rigachi Masaba
likamukararia aiga sorobega rwaye tiria moita igo erieta nyarigoti no richakirete kurwabwo omwaka 1908 ekero Otenyo atagete koita omosike Northcote. Erieta rinde ria gatatu ndabarete nerieta Kombo. Abantu ase egusi yaitu nkorokobare Kombo. Kombo no omosungu oyomo orenge omo district commissioner ase orogongo rwa South Kavirondo district. Oria ochete ase echachi ya Mr. Spencer ekero Spencer agetwe transfer gocha North Nyanza nero ochete osungu koba omogambi aroro gose district commissioner. Omogambi oyo gose omo district commissioner iga arenge gokwa Mr. Campbell gose gokoririka CAMPBELL nabura alisome Campbell lakini omusongo gari kurirangiria gose bari kumorangiria nga hello Mr. Campbell bono mugusika igwa Campbell era kayunga oyo nduche akuru Kombo igorende bagachaka kuruka abantu inga oyo Kombo bakubaruka after omusongo yoro kurukwa Mr. Campbell. Inalierieta linde na mwegure buna origin ya renge